Odie Welin loqui de soce Romeo, de usu et familiaritate, est difficile loqui breviter, con abor pingere, adumbrare de lineamenta maximi momenti. Primum conveni eum, quinque annos ab inc, ego et gemma nondum amasi, sponsi, eramus amicitia ligati. Sed iam sciebatur nos habere aliquid plus, sed serius patuit multum et etiam corroboratum est. Illo tempore non eramus certi, etiam quiam non noti vicissim videbamur, et nobis et ceteris. Ergo tenebar erga socerum meum futurum magno timore quia scilicet Itali tenentur praesertim a timore socerorum longe plusquam Americani. Ille semper optime erga me segessit, sed diffidenter, principio diffidenter, praesertim quia longinquitus me contuli illuc, et praesertim quia nondum moribus patebam ei, et non erat certus me fore compotem in patria aliena, in terra aliena, tergo videlicet timebat, et non aperiebatur multum corde erga me. Fas et decus, ut dixi mihi semper praebuit omnia necessaria, tectum, cibum, coxi etiam eis, parentibus gemmae, res italicas videlicet, et ille loquebatur me cum de rebus satis lepidis, et non nunquam etiam difficilibus, sed non erat vere affectio cordis ex parte mea, erat praesertim timor, et illo momento quo timore tenebar difficulter poteram cominus ei venire. Gradati mille intellexit me immo compotem, intellexit me curare filiam suam maxime, et intellexit me etiam habere animum satis elatum, ut non fieri posset ut uterer aliquo pacto benevolentia eius. Difficulter possum explicare, sed pater Gemma est homo valde capax, est ingeniarius, meruit multum pecuniae tempore suae vitae, et est valde largus et liberalis moribus propriis, non quia mandatur. Et ergo mea quidem sententia, et non dicam amplius quia dedecet, saepe sensit se deceptum, ego nunquam effeci ut hospitium gravius fieret. Et ergo ille sensit, et fortasse intellexit esse proprium meum, me esse elato animo, et velle meum panem merere. Hoc erat ei magni momenti, sed non est capitis, non est caput et non est capitis. Quia, quod ligavit nos, erat prorsus doctrina rerum humanarum. Ille amat disceptare historiam, est valde criticus, non est homo qui assequitur res ita ut dicuntur, ult semper invenire suas rationes, et intellexit me etiam esse huius farinae. Nunquam facere satis quod
ulgo datur. Non nunquam etiam plus, quam deceat ille, ego aliquantum minus sed habemus hoc commune. Post annos erat etiam rogandus de sponsione de matrimonio petivi manum filiae, et ne pudebat aliquantum, et fortasse poterat fieri, et potest fieri, ut futurus socer curetur, presertim quia filia postulatur. Et ego immo illo tempore non libenter ad ibam eum hisce de causis, quia me pudebat aliquo pacto, et de lingua anglica quia semper putabam me non bene loqui, et quia putabam et timebam, putabam et timebam, nimium putabam, erat agendum, potiusquam putandum illo tempore. Postquam omnia haec absolveram, dende vere usus et familiaritas cum socer Romeo, genuina familiaritas usus immo genuinus factus est. Et ille intellexit me prorsus curare se quia est affinitas, non ligat me, non obligat cupiditas accipiendae filiae iam, quia iam accepi filiam suam, filia eius, ut me justicam. Ergo ille aliquo pacto putat me vere voluisse colere rem secum. Et ergo fortasse iuvit multum iam absoluisse haec tanta. Ita ut nunc reverentia utens, quia scilicet est senior me, et longe plura scitet gallet, sed etiam amicitia quid dicebam? Dicebam aliquid quod perdidi, id est, volebam dicere, iam utor eum amicitia et reverentia. Ante matrimonium utebar eo reverentia, sed non amicitia. Nunc est aliquid plus, est aliquid quod non angit meum cor, non timeo eum revereor, quod est bonum, sed non timeo, ergo non timens sum ego ipse apud eum, non fit ut mihi videatur gerere personam, non gero personam, olim fortasse gerebam personam, et me monstrabam etiam clementi orem, immo nunc potest fieri ut monstrem me ipsum et dicam hoc mihi non placet, hoc immo placet, accipit quod sum et intelligit esse bene ut est, semper intra limina urbanitatis, nunquam in urbanus sum, etiam erga matrem gemmae quae est difficilior homo, sum semper urbanus, sed non nunquam factum est ut matri gemmae dicerem hoc minime videtur immo est plane vanum, non nunquam ferme iurgium, cum eo immo nunquam fuit causa, et vere loquor Deo nunc quia mox adibo in Oklahoma, ibi manebo
unam septimanam et sum laetus convenire eos socrum et socerum, cum socero habeo usum dicamus magis aequilibratum, quod erat quod volebam petere, erat quod volebam petere. Et est reverentia dissimili genere inter nos, sed ille reveretur me pariter. Ego revereor eum socerum, ille revereretur generum.